ia naʻa ne langa e ngaahi funga tahi, ʻio, ko e ngaahi funga ʻau, ʻoku ne fokotuʻu maʻu ai. Ke hangai fofonga mai hoʻo ʻAfio ʻo afe mai, pea ke tāpuekina ʻa e kātoanga tuʻunuku ni. ʻOmi homau fekau, pea ke mau fakalāngilangiʻi ho huafa. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe kamata ʻaki e ngāue mamafa ʻo e pongipongi ni, ko hono 146 himi. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ke lau e mālohi ʻo e ʻOtua. ʻIo. Ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Ko hoku mēmipa naʻe ngāue, ʻIo. Teʻeki ke fanauʻi au. Pea mo ʻeku valevale, naʻa ne ʻi ai ʻo puke au. Ko hai ʻe lau ʻa e faingataʻa, ʻIo. Mo fihi ʻo ni vaʻe hala? Naʻa ku mei afe tuʻo lahi, ko e ʻEiki pē naʻe ʻikai fai. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa mo e pō kotoa, ʻo fai hoʻo fakahīkihiki ʻi taimi mo e tali. Kātaki ʻo meʻa ke tau lotu. Kātaki e faifekau ʻaʻahi mei Tonga ʻo taki kitautolu ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, Tuʻi koe ʻo taimi, Tuʻi ʻo ʻitāniti. Fepūnoui e ngaahi meʻa moʻui ē, ke tala e lāngilangi mo e ngeia ʻo e ʻAfiona. Ha ʻOtua motu atu fau ʻo hangē ko hoʻo ʻAfio. Feʻunga ho nāunau mo māʻolunga, Ke fakafetaʻi ki ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Feʻunga ho ngeia ke punou mo hū ki ai ʻa taimi mo ʻitāniti. He ʻoku tala ʻe Femamenite ʻa e nāunau ʻo e ʻAfiona. ʻIo, pea neongo ʻa e mafola ʻo e ʻunivēsi kuo mau fetāutui ai, ko e lahi ʻo e ʻAfiona ʻoku ke pukepuke ʻi ho toʻukupu māfimafi. ʻA e māmani kuo tala he tangata, ʻoku ʻikai ala fakamāʻopoʻopo mau fakangatangata. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku feʻunga ke peluki tui ki ai ʻa e kau Kalisitiane kotoa pē. Pea kau ai mo kimautolu he efiafi ko eni, ke peluki tui ʻo fakamoʻoni ko homau ʻOtua ʻa e ʻAfiona. Ko koe ia ʻa e ʻOtua naʻa ke hifo mai, ko e feilaulau moʻoni. Ko e ʻofeinaʻanga ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko koe ia ʻoku mau pōlepole ai he efiafi ko eni, ʻe ʻOtua. Mau holo ki lalo e ʻao ʻo e ʻAfiona, ʻo mau fakamoʻoni ko e kau angahala kotoa pē, kotoa pē kimautolu ʻi ho ʻao. Pea ʻoku mau vete hakili ʻemau moʻui ki he ʻAfiona. ʻA e lea homau ngutu, laka homau vaʻe, ʻa homau ngaahi mēmipa ni kotoa pē, ʻoku mau fakatupu ʻa e houhau totonu ʻo e ʻAfiona kiate kimautolu. Faingamālie ko eni, ʻOtua, ʻoku mau kole fakamolemole, ke ke fakamolemoleʻi ʻa kimautolu mei he tuʻukimuʻa aʻu ki he tuʻukimui, ʻa e angahala fai kuo mau fai he ʻao ʻo e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ʻoku mau tui mo falala fakataha mo e Peteliake, meesi kiate kimautolu ʻe Sihova, he ko hotau ʻa e fai manavaʻofa. Efiafi ko eni, ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Mālō muʻa ʻo fakalaolao e fononga kuo mau fai. Laumālie lelei ho siasi. Ongo mālie e meʻa kotoa pē, vāhenga ngāue, vahe tāpanekale. ʻOku ke ʻafio mai, ʻe ʻOtua, ʻoku laumālie lelei ʻa houʻeiki. ʻOku lelei pē ʻa haʻa matāpule. Mālō hoʻo fakalaumālie lelei, ʻe Siʻi Faifekau Pule ʻo e vahefonua. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona maʻa e kaunanga ʻa e ʻAfiona ʻoku ne fie tali koau ki ho tuʻutuʻuni. Sino ʻoku vaivai, ivi ʻikai feʻunga, ʻikai ha taau ʻe taha ʻe moʻui ia. Ka ʻoku mau lotu, ʻe ʻOtua, maʻa e ui ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻana ke ke tāpuaki mai. Siʻi fatongia lahi ʻoku fakafua ʻe he vahefonua. Fai e fononga ki Sākalameno, fakakakato e ui kuo fai. Toe fononga mai ke fakakakato e fatongia ni, ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Mau lotu pē ki he ʻAfiona, tāpuaki monūʻia, ke ne kei maʻu ivi ai pē ke hoko atu ʻa e tali fatongia maʻa hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai faifekau tokoni, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē kau tauhi lotu, kau sētuata kuo mau kau fakataha. Mau hūfia ki he ʻAfiona ʻi ho ʻao, ʻe ʻOtua, ke ke tāpuaki pea fakamonūʻia. ʻOua muʻa, ʻe ʻOtua, naʻa tuku kimautolu ke mau hangē ha sipi taʻe ha mau tauhi. Kae tuku pē ke mau ongona e leʻo māfana ʻo e ʻAfiona. Fakaivia kimautolu ko ho kau sevāniti kuo ke ui, mo e ngaahi fatongia kotoa pē, ngaahi potungāue ʻo e vāhenga ngāue. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lotu atu ʻo hūfia ki he ʻAfiona ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi, ʻa e sētuata ʻo Haumaluʻolangi, Kae ʻumaʻā e toenga ʻo e kau setuata ʻo e vāhenga ngāue. Mau lotu ke ʻaloʻofa hoʻo ʻAfio ʻo tāpuaki mai, pea mo e kātoanga ʻoku mau teu ki ai. Ke mau kei falala ai pē ki he ʻAfiona he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mau fai, pea ke langilangiʻia ho huafa he fakahikihiki ʻOtua ʻoku fai he setuata, holaki kae ʻumaʻā e kau malanga, kae ʻumaʻā e kau akonaki ʻo e Siasi ʻo Haumalu ʻo Loto Langi. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio ke tāpuaki mai ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he malumalu ʻo e fale ko eni. Ke fakateunga muʻa kimautolu ʻaki e teunga ho langilangi. Ke mau ongoʻi pē ʻa e fatongia ʻoku mau fai ko homau ngafa totonu pē, ke fakahoko koeʻuhi ko e langilangi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ʻoku mau manatua siʻi kāinga muli ʻoku mau kau fakataha he houa ko eni. Ke tāpuaki mai ʻe he ʻAfiona pea fakamonūʻia ʻa siʻena ʻoku kei fie fakamoʻoni fakataha mo kimautolu ki he ʻAfiona ko e ʻOtua lauʻitāniti, ko e ʻOtua ʻofa, ʻoku ke tuʻutai he meʻa kotoa pē ʻo teʻeki ngatuvai ha taimi. Mau lotu ʻOtua ke tāpuaki pea fakamonūʻia. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e toenga ʻo e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Fineʻeiki Faifekau mo e ʻamanaki fakahifo e koloa. Sea e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, mau lotu ke tāpuaki mai ʻe he ʻAfiona. Tauange pē ke hoko mai ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻo tataki kimautolu. Fafanga fakalaumālie kimautolu mei hoʻo folofola. ʻIkai ko ia pē ka ke mau ongoʻi māfana homau loto mo homau laumālie. Koeʻuhi ko e feilaulau ʻoku mau hanga ki ai, ko e fakahōifua ki loto tatau. Ka neongo ʻe ʻikai ke mau lava ke fai ʻa e fakahōifua ke fakatatau mo e fakahōifua naʻe fai ʻe he ʻAfiona ʻi he kolosi ʻi Kalevale, ka ko ia ai pē homau ngafa fatongia ke fai maʻa e ʻAfiona. ʻEiki, tataki ʻa kimautolu he toenga e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho. Pea ʻoku mau momoi kotoa pē, kotoa pē kimautolu ke ʻaofinima māfimafi ʻa e ʻAfiona. Ke ʻaloʻofa muʻa ʻo fai homau tāpuaki pea taki ʻemau fononga. Lotu mo kole e ngaahi mālohi ni kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 39, veesi ʻuluaki ki he veesi 9, tau fai pē ia he founga tatau mo meʻa ke tau lau fetaliaki. ʻElohimi ē, kuo hū ʻa e hīteni ki ho tofiʻa, kuo nau fakalieliaʻi ho temipale tapuhā, kuo nau ngaohi ʻa Selusalema ko ʻene ngaahi tuva maka. Kuo nau lilingi honau toto hangē ko e vai ʻi he tuaʻā ʻo Selusalema, naʻe ʻikai ha taha ke tanu ia. ʻE fēfē hono fuoloa, ʻEiki, ʻe taʻengata hoʻo tuputāmaki, ʻe vela hoʻo fuaʻa hangē ha afi? He kuo nau kai ʻa Sēkope, pea ko hono ʻapitanga kuo nau havehave. Tau lēsoni mei he tohi ʻa Mōsese, ʻUluaki Kōlinitia, 4 e vahe, te u kamata lau mei he ʻuluaki veesi ki hono 7. Sēnesi vahe 4, 1 ki he 7. Pea feʻiloaki ʻa ʻĀtama mo hono uaifi ko ʻIvi, pea ne feitama, ʻo ne fāʻeleʻi ʻa Keini ʻo maʻu. Pea pehē ʻe he fefine, Kuo u maʻu ha tangata ʻia Sihova. Pea ne toe fāʻele, ʻo ne maʻu hono tehina ko ʻĒpeli. Pea naʻe hoko ʻa ʻĒpeli ko e tauhi sipi, ka ko Keini ko e tama ngoue. Pea ʻi he hili ha ngaahi ʻaho, pea ʻomi ʻe Keini ha fua ʻo ʻene ngoue ko e feilaulau kia Sihova. Pea ko ʻĒpeli foki, naʻe ʻomi ʻe ia ʻa e veloaki ʻo ʻene fanga sipi, ʻio, ʻa ia pē naʻe ngako. Pea naʻe hangai fofonga ʻa Sihova kia ʻĒpeli mo ʻene feilaulau. Ka ko Keini mo e feilaulau ʻaʻana, naʻe ʻikai te ne fofonga ki ai. Pea ʻita ʻaupito ʻa Keini, pea mapelu hono mata. Pea folofola ʻa Sihova kia Keini, Ko e hā ʻoku ke ʻita ai? Pea ko e hā ʻoku mapelu ai ho mata? ʻIkai ʻe ʻai hangē ha hanga hake, ʻo kapau ʻoku ke feinga ke lelei? Pea ka ʻoku ʻikai te ke feinga ke lelei, ʻoku ʻi he matapā ʻa e angahala ʻo tokotokoaki mai. Pea ʻoku toka ʻene holi kiate koe, ka ʻoku ʻaʻau ke pule ki ai. ʻĒmeni. Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Maʻake, 12 e vahe, 41 ʻo e veesi ki heʻene ʻosi. Maʻake vahe 12, veesi 41 ki he 44, ʻa ia ʻoku peheni ʻa hono hiki tohi. Pea nofo ia ʻo hanga ki he seifi, ʻo ne vakai ki he anga ʻo e lī paʻanga ʻa e kakai ki he seifi. Pea naʻe ʻi ai ha tokolahi koloaʻia naʻa nau lī meʻa lahi. Pea haʻu ha tokotaha, ko ha fefine uitou masiva, ʻo ne lī ha ongo kiʻi paʻanga kapa, ʻa ia ʻoku konga sēniti pē lau fakataha. Pea ne ui ange ʻene kau ako, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko siʻi fefine uitou ni ʻa e masiva ni, kuo hulu ʻene lī ʻiate kinautolu kotoa pē kuo lī ki he seifi. He ko kinautolu kotoa pē naʻa nau lī mei he paʻanga hulu ʻo ʻenau koloa, ka siʻi fusi moʻomo ʻa siʻi fefine ni, ka ne lī ʻa e meʻa kotoa naʻa ne maʻu. ʻIo, ʻa e meʻa kotoa naʻe tauhi ʻaki ʻene moʻui. ʻOku ou kole ke tau ngata mei ai. 17 e himi, kātaki mou meʻa atu ke tau himi. Ngāue tangata ngāue, he ʻoku haʻu ʻa e pō, ʻoua ʻe fakahau ē, ʻoua mālōlō. Oʻi pē tamaoʻi, hanga ʻo ngāue leva, ʻā pē kei pongipongi, ʻoua moʻumohea. Ngoue ho ʻapi muʻa, ʻai ke maʻalaʻala. Tō pē ʻakau ʻe fua, tā he talatala. He ko e faitō taʻu ē, ki he ʻamui atu, ʻikai ha toe ngāue ʻo ka tā e tapu. Fai pē tangata fai pē, ʻofa ho kaungāʻapi, siʻono laumālie hono ʻatamai. ʻOua faifaimālie he feʻaongaʻaki, he ko e taimi siʻi pē pea ngata ai. Ngāue he ngoue vaine, ngoue he ʻOtua. Kātaki he pupuha, fua he faingataʻa, he ʻoku toe houa, pea tō ʻa e laʻā. Sio tangata sio ki he ʻamui atu, ʻa e meʻa te ke ʻilo ʻo ka tā ʻa e tapu. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō, oʻi tangata oʻi, ʻoku haʻu ʻa e pō. I am the Reverend Lindsay Fulmer. I am pastor of this congregation of Ladera Community Church. And on behalf of Ladera Community Church, I would like to thank you. To thank you first for inviting us to celebrate with you in this beautiful worship service. Thank you for making this space even more beautiful. Thank you for these beautiful flowers around my neck and your hospitality. And also to thank you so much for lifting your voices so beautifully in song, for truly your singing and your worship lifts our spirits. And here in this place, we're reminded that we are, though our language may be different, our places of origin may be different, here we are one in the Spirit, the Spirit of God, the Spirit of love, and the Spirit of Christ that makes us one. We are grateful you are here and able to share this beautiful space with us and add your worship to ours. And we offer you praise and blessings, and may your ministry prosper. Thank you so much. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hono fale tapu ni. Fakatapu atu ki houʻeiki kae ʻumaʻā e fale matāpule. Pea fakatapu atu ki he tangataʻeiki sētuata ʻo e potu ngoue ni, Taniela ʻAlipate. ʻOku ou fakatapu ki he faifekau mālōlō. Pea fakatapu atu kia Sāmiu ko e tokoni pea pehē ki he faifekau ʻaʻahi mei Tonga. Pea ʻoku ou fakatapu makehe ki he sea kātoanga ni, ko e fefine ko Kato. Pea ko e kalasi ko eni ʻa e sea he ʻaho ni, ko e kalasi ʻoku ou kau ki ai, pea ʻoku ou fakamālō atu. Neongo ʻoku lahi ʻaluʻalu pē ka ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e kalasi eni ʻoku ou kau ki ai. Ko e potu folofola ʻe fai ʻaki e tokoni he pongipongi he hoʻatā ni, ko e tohi Sēnesi vahe 4, pea ko e veesi hono 4. For the sake of our English-speaking friends, Allow me to brief out this message in English so we can share our understanding. Our text is found in the book of Genesis, chapter 4, verse 4. But Abel brought fat portion from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel in his offerings, but on Cain in his offering, he didn't look with favor. In our theme for this evening, something like this: we ought to give the best to God always. Well, there are two main points I'd like to emphasize in this message. And the first one is why we ought to give the best to God, because He is our Lord and Creator. And the second one is the blessings of giving the best to God. Ko e lave pē ʻoku ʻikai ke mou kei tokanga ki he folofola, pea ko hoʻomou moʻoni. Ngaahi foki kaveinga ʻa e ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui ko hoʻomou muʻomuʻa maʻu hanga ki he, hangē ko e lau ʻa e fefine ke teuteu, mo e fala, mo e fiu, ʻoatu e konga e fakanonga ki hoʻo vakai, ki hoʻo mamata. Tuku pē ke fai ha kiʻi poupou, pea mei he potu folofola ko eni. Sēnesi vahe 4, veesi 4. Pea ko ʻĒpeli foki naʻe ʻomi ʻe ia ʻa e veloaki ʻo ʻene fanga sipi. ʻIo, ʻa ia pē naʻe ngako. Pea naʻe hangai fofonga ʻa Sihova kia ʻĒpeli mo ʻene feilaulau. Ka ko Keini mo ʻene feilaulau ʻaʻana naʻe ʻikai te ne fofonga. ʻI he kaveinga naʻa ku fokotuʻu atu pē ke paotoloaki ʻa e fakakaukau ʻo e veesi folofola ko eni. Ko e taau ʻo e ʻOtua, pe ko e tuha ʻo e ʻOtua, ko e veloaki pē. Fai ai taimi lahi ʻoku te ʻai ʻe kita e teunga ʻo fuʻu nāunauʻia ia, pea ʻoku ʻikai feʻunga ia mo kita. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ni, ʻoku fai ʻe ha taha ia, ko e tokotaha naʻe taau ke fakatauʻolungaʻi ʻene fotu, ka ʻoku ne ʻai ʻe ia e teunga ʻoku ʻikai te ne hanga ʻo hiki hake ia. Ko e folofola ko eni ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fili ke fai mei ai e kiʻi tokoni ko eni. Pea ko e folofola hono ua ko e lēsoni pē ia ʻo e ʻaho totonu ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou fie fai pē ha poupou pea mei he tohi Sēnesi. Ko e ʻuluaki fuofua hā eni ʻa e meʻa ko e feilaulau ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea ko e feilaulau ko ia, ko e feilaulau ʻa e fānau. ʻA ia ʻoku fakafofongaʻi mai ʻe heʻetau fānau pea mo e folofola ko eni, ʻa e pau ke mahuʻingamālie ko hotau anga fakafeilaulau, ko e meʻa ʻoku ʻave ki heʻetau fānau, ko e meʻa ʻa e fāmili ke ʻave ai kia Sihova. Mou manatu ki he talanoa ko eni. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Keini pea fakahingoa ʻa e tamasiʻi ko eni ko Keini. Ko maʻu ʻia Sihova. Pea pehē ʻe ʻIvi heʻene faʻē, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku ou maʻu e tangata ko eni ʻia Sihova. Pea meia Sihova. Ko e kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi ko ʻĒpeli. Pea ko ʻena founga eni. ʻUluaki haʻu ʻa ʻĒpeli, ko ia naʻe tauhi manu, hūfanga he fakatapu. ʻO filifili ʻene lelei taha, pea fakamatala ki ai e tohi Sēnesi, ʻa e sipi ko ē naʻe ngako. ʻOmai ia ʻo fai ʻaki ʻene feilaulau. Pea lava ʻene feilaulau naʻe hangai fofonga mai ʻa Sihova ki ai. Pea ko Keini, naʻe haʻu mo e fua ʻo e ngoue, he ko e tangata ia ʻo e kelekele. Pea ʻikai ha fakamatala pe naʻe fēfē ʻa e meʻa naʻa ne toʻotoʻo mai. Ka Ka talanoa ki ai ʻi he fua ʻene fekauʻaki, naʻe ʻikai ke fofonga kia Sīsū. ʻOku ou fakamolemole atu, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau faʻa fakaangaʻi e kau faifekau ko ē ʻoku nau malangaʻi ʻa e misinale ke faikele. ʻOku ʻi ai pē moʻoni e takai. Ka koeʻuhi ko e folofola ko ē ʻo e ʻaho ni ʻoku ne fakahaaʻi totonu mai ai kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e faʻahinga natula kehe ia ʻoku pau ke tau ʻoange ki heʻetau fānau ke fai ʻaki e foaki ko ē kia Sihova. ʻA ia naʻe fai ʻe ʻĒpeli. Fakamatala ʻe he folofola, ko ʻĒpeli naʻe ʻalu ia ʻo fili. Mahino he pehē ko ē naʻe toʻo mai ʻa e velo ʻaki. Naʻe ʻalu ia ʻo fakasiosio holo ʻene fanga sipi. Ko fē ia pea ne fili. Naʻa ko e sipi ko eni ʻoku lavea, kafo. Pe ko e sipi ko eni naʻe fāʻeleʻi taʻehoko, hūfanga he fakatapu. Pe ʻoku tifo, ʻoku ʻikai ke kakato. Pea ne hanga leva ʻo fai e filifili ko ia, pea ne unuhi mai leva e lelei taha. ʻA e velo ʻaki. ʻO fai ʻaki ʻene feilaulau. Mahalo pē ko e ʻulungaanga lahi ʻo Keini, naʻe ʻalu atu pē ʻo male noa ia pē. Pe naʻa ne fuʻu fakakaukauʻi fau, ko ʻena feilaulau ko e fai ki he ʻOtua naʻa ne fakatupu kinaua. Ka naʻe ʻalu atu pē ʻo tānaki mai pē ko e hā pē meʻa naʻa ne ala maʻu. Pea ʻomi ʻo fai ʻaki e feilaulau. Pea hanga ʻe he fofonga ʻo Sihova ki he kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi kia ʻĒpeli. Kae mapelu e fofonga ʻo Sihova ki he lahi. ʻOku ʻikai mahuʻinga ia ko e hā e fika mo e lahi ʻo ʻete meʻa ʻoku ʻave ki he ʻOtua. Ko e lelei taha pē. Hangē ko e talanoa ko ena ʻi he Kosipeli naʻe lau meia Maʻake. Ko e fefine ko eni naʻe ʻalu pē mo ia ke kau ki he foaki, ki he feilaulau. Pea haʻu e fuʻu kakai ko ē, ʻoku manatu ki he talanoa e Kosipeli, ʻoku ifi e talupite, pea toʻo mai e ngaahi fuʻu tangai paʻanga ʻe honau kau taki, pea toki muimui mai mo hono kofu ʻoloveti. Pea tuʻu ʻo kiʻi fakamāhuahu he seifi kae mamata mai e toenga. Pea toki hiki hake e fuʻu tangai paʻanga ʻo tuʻu ki he seifi. Ka ko e folofola naʻa mou fanongo ki ai, ka ko e hulu ia, ʻa ia ko e toenga ia. Ko e principle ko ē ʻene koloa, ʻikai ke kau he ʻomai tuku pē he ʻapi. ʻE fakahū ia he seifi ʻa e pangikē. Ko e hulu, ʻa e meʻa ko ē kuo ʻosi fikaʻi. Ko e meʻa ia te u tauhi ʻe au maʻaku ke fai ʻaki e tauhi. Pea ko e toenga ko ē, ko e ope mai mo e hulu, meʻa ia te u toki ʻave ki he ʻEiki. Pea ko e fuʻu lahi ko ē ʻa e fuʻu koloa naʻe foaki ʻe he kau tangata mo e kau maʻu meʻa. Ko e kiʻi fefine ko eni, mou manatuʻi ʻoku ne fakaʻilongaʻi mai ai pē ʻa e lea ʻa e fāmili. Ko e uitou. Naʻa ne toʻo hake ʻene kiʻi peni kapa ʻe ua. Fakamoumou hake ʻene mā ʻo faʻo ki he seifi. Pea hiki e Kosipeli, naʻe tau ki he Laumālie ʻo e ʻEiki kia Sīsū ʻa e foaki naʻe fai ʻe masiva. Ko e tuha ʻo e ʻOtua, pe ko e taau pē ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke ʻave ki ha toetoenga meʻa, pe ko ha mokimokiʻi meʻa. Ko e tuha mo e taau ʻo e ʻOtua, ko e ʻave pē velo ʻaki. Tatau pē pe ko e velo ʻaki ʻoku siʻisiʻi, pe ʻoku lahi, ka ko e velo ʻaki. Pea ʻoku ʻuhinga ʻetau pehē velo ʻaki, ko e fungani ia he fungani. ʻOku ʻikai ke, ʻe kakai ni, nau fai pē lea ko ia, ʻoku ou faʻa fanongo pē ki ai. Tali ke totongi hoku moʻua mo ʻeku meʻa kehekehe. Pea ka toka ha toe ai, pea ʻave ko e misinale. Lau ko ē ʻa Sēnesi. Fiemaʻu pē pea ko e fungani, ko e taau pē ia ʻo ha ʻeiki lahi, ʻO ha ʻOtua naʻa ne fakatupu kitautolu. ʻOmai mo e fonua. ʻOmi mo e ngāue. Ko e tuha ʻo ha ʻOtua pehē, ʻoku ʻikai ke ʻave ki ai. Ko e fakaʻangeʻange pē ʻoku ʻange. Ko e velo ʻaki pē ʻoku ʻange. Tau tauʻatāina pē ʻi hoʻo fakakaukau, pe ʻoku ke tali fakakaukau pe ʻikai. Tukuange pē folofola ʻa e ʻaho ni ke ʻalu hono ʻalu. Sipi ko ē naʻe ngāue. Ko e foki ngāue he taimi ni kia tautolu fakatatau ki he lava toketā. Ka ko e tuku fakaholo ʻo e feilaulau faka-Siu, ko e meʻa pē naʻe haohaoa. Ka ko ha lupe, ko e kiʻi lupe mui haohaoa. Pea ka ko ha pulumokau, ko e pulumokau naʻe haohaoa. Ka ko ha sipi, naʻe ʻi ai hono tala. Koeʻuhi, naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene ngako ʻa e sipi, he ʻoku ʻi ai e fatongia ʻa e taulaʻeiki ke fai ʻaki. Ko hono tutu ʻo e ʻinisēnisi ke ʻalu hake tokua ʻa e lahi ʻo e ngangatu mo e kakala ʻoku foaki mai he sipi ngako ko ia. Pea ko e fakakaukau faka-Siu ia pehē pē ke aʻu ki he ʻOtua. Pea ʻoku ne hanga ʻo fofonga mai leva ki ai. Tau tauʻatāina pē, he ko ʻAmelika eni ko e fonua tauʻatāina. Tau takitaha fai ʻene fili, ki he anga ʻo ʻene foaki, mo e anga ʻene feilaulau ʻoku fai. Ka ko e folofola. Ko e tuha. Pe ko e taau pē ʻo ha ʻOtua lahi. ʻOku ʻikai ke feʻunga ia ke toe ʻange ki ai ha meʻa. Ko e pau ke tau filifili ʻa tautolu. ʻA ia te ke fili ngaahi meʻa ʻoku haʻu ki hoʻo fakakaukau ki he taimi ʻoku teu ai misinale. Ko e fiemaʻu kiʻi sū ʻo e kiʻi taʻahine ke ʻai. Fiemaʻu mo e seti tina foʻou ke fakafoʻou mai. Fiemaʻu mo e hā. Pea ko e toe, ko ia ʻe fai ʻaki e tuku moʻoni. Fakafetaʻi he ʻaonga kotoa pē ia. Ko e ngaahi nāunau pea mo e teunga ʻo e fononga mo e tau piki. Ka ko e tuha ʻo ha ʻOtua foaki mo ha ʻOtua lahi. Ko e velo ʻaki pē ʻoku ne fiemaʻu. Talanoa ko ena ki he fefine uitou he folofola hono ua. Pea hiki ʻe Molitoni, Toketā Molitoni, ʻi heʻene tohi ko e Hala Kinikini Siʻi, ʻi he Fuakava Foʻou. ʻEne fakamatala ki he ʻaho ko ia. Ko e ʻaho ia naʻe ngaʻuta ai e finangalo ʻo Sīsū ʻi hono faʻo ʻaki atu hūfanga he fakatapu ʻa e ngaahi ʻeke naʻe fai ʻe he kau Fālesi mo e kau Sātusi mo e kakai ʻi he temipale. Tapu mo moutolu. Pea ongoʻi ʻe he ʻEiki ʻi he hiki ʻa Toketā Molitoni. Naʻe mou mo fonu hono ʻatamai, hono laumālie ʻo Sīsū ʻi he ngaahi fakafehuʻi naʻe fai kiate ia, mo hono fakalangaʻi, mo hono tolo. Pea meʻa ai ʻa Sīsū he falelotu ʻo hanga holo. Pehē leva ʻe Molitoni he Hala Kinikini Siʻi. Monū naʻe ʻi ai ha uitou, neongo ʻene masiva, pea mo ʻene fusi moʻomo. Ka naʻe hoko ʻene foaki ko e meʻa naʻe tau lelei ki he finangalo ʻo Sīsū. Pea fakamonūʻia ʻe he tokolahi ʻa e ngāue naʻe fai ʻe he fefine uitou ko eni ʻi he ʻaho naʻa ne fai ai e foaki ko eni. Mālō naʻe ʻi ai ha kiʻi tulutā lolo ki he fuʻu koto tahi ngalililili mo hou naʻe feʻao mo Sīsū. Ke ne fakatasilo hake, pea ne foaki mai ha nonga ki he fofonga ʻo e ʻEiki, ʻaki pē ʻa e founga ʻene tuku moʻui. Ko e peni kapa pē, ka ko ʻene velo ʻaki pē. Fanongo ki he konga kimui e lau e lēsoni. Naʻa ne foaki hono kotoa ʻa e meʻa naʻe tauhi ʻaki ia mo siʻene moʻui. ʻA ia naʻe ʻikai ke taha meʻa ʻe toe. Ko e tuha pea mo e taau ʻo e ʻOtua, ko e velo ʻaki pē. ʻIkai ke lau fika ia. Ka kapau ko e tevelo ʻaki ko e tolaki. Ko e moʻoni ia, ko e velo ʻaki ia, ko e kakato ia ʻa e meʻa kuo foaki mai ʻe he ʻOtua maʻata. Pea ʻave ia, he ko ia hanga fofonga mai ki he ʻOtua. Ka kapau ʻoku te ʻave tola ʻe taha, ka fakahū ʻe he pangikē ʻata ʻe 5000. ʻOku ou tui au ia, ʻe hangē ko Keini. Pea mamahi ʻa Keini, ʻo ʻita noaʻia holo, he ko e ngāue ʻa hai? Ko e ngāue ʻaʻana naʻa na vahevahe ʻa e fatongia. Ko e kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi, ko e tauhi monumanu. Ko ia naʻe lahi naʻa ne ʻuluaki fai e fili ke ngoue he kelekele. Pea pehē leva he folofola, ke ʻi ai ha hanga hake, he ʻi ai ha kakato ʻe foaki. Ko e tuha mo e taau ʻo e ʻOtua lahi ʻoku tau lotu ki ai. ʻIkai ko ha ʻOtua ia ke ʻange ki ai ha konga ʻe foaki. Ko e ʻOtua pē ia ʻo e kakato mo e haohaoa, ko e meʻa fungani pē ʻoku ʻave kiate ia. Pea te ne hanga leva ʻo fakalahi mai ʻaki hono ngaahi tāpuaki kehekehe. Tauange ki he ʻOtua, hifo hono Laumālie maʻatautolu ʻi he houa ni, pehē kiate kimoutolu kuo lava mai mei he ngaahi potungāue kehekehe, ke tau fakamahuʻingaʻi ʻa e lelei taha. Ko e ʻOtua, ko e lelei taha pē mo e velo ʻaki. ʻOku pau hono taau ia mo hono foʻi. ʻĒmeni. Ko ia ki he kau hiva, kapau lava hiva ʻe taha, ka ʻikai ko e kau ifi. Naʻa ku fai mai ha hiva, pea kātaki e sea ʻo meʻa mai ki hono meʻaʻanga. ʻIo, ko e hiva, hiva siasi. ʻOku tomuʻa fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu fineʻeiki faifekau. ʻOku ou maʻu ha loto houngaʻia, moʻoni, moʻoni, ʻi he ʻaho ko eni, ke talitali ʻa kimoutolu kotoa pē kuo tau ʻi heni, ʻi he kātoanga tuku moʻui ʻo e 2013. Ko e taʻu ko eni naʻe kamata pē mei Sānuali ʻa e teu e tuku moʻui ʻa e fāmili ko eni. Naʻe ʻikai ke mau lau lahi, koeʻuhi he ko e kiʻi fāmili masiva eni. Ka naʻa ku lea pē ki hoku tokoua ko eni ʻo Nika, pea ko homa taki foki, neongo ʻeku taki, ka ʻoku kalasi ʻa e faifekau ʻo e Potungāue, Faifekau Pule Toketā Selamani, pea mo kimautolu. Ka naʻa ku lea pē ki hoku hoa tokoni ʻo Nika Fusimālohi. ʻOku ou manatu ki he kamataʻanga naʻe puke lahi e kaunanga ko eni. Pea ko ʻeku lotu maʻu pē ʻi he falemahaki, ko e fakaʻamu pē ki he ʻOtua ke ne toloaki ʻa hono kauʻā, kae fakakakato ʻa e tuku moʻui ʻo e taʻu ko eni. Pea ka toki faʻiteliha pē ʻOtua ia ka ne ui ʻa ia he efiafi ni. Sai ia kuo lava ʻa e meʻa naʻa ku fakaʻamu ke moʻui mai e kaunanga ko eni. Naʻe fai ʻa e tuku moʻui ko eni, kuo mālieʻia he kiʻi lea mei he Saame, Saame ko ē ʻa ʻĒsafe 50. Ke fai pē ma tuku feilaulau ʻi he taʻu ko eni, fai pē he loto fakafetaʻi. Pea fakahā pē kia ʻElohimi ʻa e tokaʻi ʻoku ʻi homa loto. ʻIkai ke u lau paʻanga, pe te u lau koloa, mole ke mamaʻo. Naʻa ku fakaʻamu ke ʻuluaki fakafonu ke hakitekita ʻa homa lau tangata ʻi loto, kae toki fai ʻa e tuku moʻui ʻo e ʻaho ko eni. Tala mai kapau te tau foaki kia ʻElioni ʻa hotau katokatoa, te ne toki hanga ʻo fakakakato ʻa e tōnounou. Ko e matuku moʻui naʻe fai pē ke makatuʻunga mei he lau ʻa e folofola. Tala mai ke toʻo ha meʻa mei heʻete koloa, lea e tangata ʻa e poto. Koeʻuhi ka aʻu ki ha ʻaho te ta toki faingataʻaʻia ai, pea ta tautapa, pea te ne ongoʻi ʻa ʻeta tautapa. Tala mai te ne ngaohi ʻa hota feleoko ke fonu mahuohua, pea ʻe puna ʻa e uaine foʻou mei hota tataʻoʻanga. Faifekau, ʻe ʻikai toe fai ha fakalōloa ia ʻi he lea ʻo e efiafi ko eni. Mau lau koloa pea mau lau tāpuaki, ko e kalasi ʻa Hepisipa, toka ai e finangalo ʻo Sihova. ʻA ia ko e kalasi e tuku moʻui ʻo e taʻu ko eni. Oh, our Palangi pastor and all the members coming from our Palangi church to our tuku moʻui this year. I appreciate and so honored for your presence this evening. I'm so happy that we are gonna start today, that you guys and us are one by the power of the Holy Spirit. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, ngata pē ia kiʻi lea ʻo e efiafi ko eni. Ka tau anga vāhenga ke lau mai ke mo e tapaʻanga ʻa Sasau Mau, sekelitali ka tau hoko atu ki he fatongia. Well, for my non-Tongan speakers, some of my friends from the Latera Community Church, I'd like to welcome all of you for taking your time to be with us today. Thank you very much. And this is our yearly donations. We didn't want you here, and I want you, my brothers and my sister, to be here with us and join us for our first donation this year. And there's another one next year and the following year, following year. But altogether, thank you very much. Ko ia ʻikai ke tau toe fakalōloa, koeʻuhi ko e ʻapiʻapi e taimi, te tau hoko atu pē ki he fatongia ko eni ko e tuku moʻui ko e Siasi Fakamaau Langi. Ka kimuʻa muʻa ʻa e hoko ki he fatongia ko eni, ʻoku ou fakamālō atu kimoutolu kotoa e kāinga ʻofa ʻoku mou lava mai ke kau fakataha ʻi he fakaʻilongaʻi ʻo e tuku moʻui ʻo e 2013 ʻa e Siasi Fakamaau Langi. Mālō. Ko e ʻuhinga pē ʻemau kiʻi polokalama, ko ʻemau fokotuʻutuʻu, ke mau kamata pē mei he kalasi ʻa e sea, pea ka lava e kalasi ʻa e sea, pea mau toki hoko atu ki he kalasi ʻa e sea foki, ki he ʻAfio Tāfia, pea fakakakato leva he pupunga e talavou, ʻa ia ʻoku ui e kalasi ko ia ko e Taulakelekele. Ko ia, ko e atu ki he fefika, ʻa ia naʻa tau kiʻi fuʻu fasi kae hoko atu ʻa e fatongia ko eni ʻo e ʻaho ni. Mālō. Ko e atu ki he kalasi ko eni ʻa e sea, ke nau lava mai ki muʻa ka tau fakakakato e fatongia ko eni ʻo e efiafi ni. Ko e kalasi ko eni ʻoku nautolu ʻoku nau sea ʻi he taʻu ko eni. Pea ko Matelina Tonga, ko e ʻofefine ia ʻo Kaka Makala Tonga. Ko ia ko e sea ia ʻo e taʻu ko eni. Pea ko e kalasi ko eni ʻoku taki ai ʻa Peni Tonga, pea mo Kaka Makala Tonga, pea ʻoku tokoni ki ai ʻa Kalani Lukui. ʻOku kau he kalasi ko eni ʻa Monika Fusimālohi, pea kau ai ki ai ʻa Kalani Mokoi, Kalani, I mean, Mokoi Lutui, pea mo Sinisia Lutui. Pea ʻoku kau mai ki ai mo e faifekau pule ʻo e vāhenga, ko Sela Taufatofua-Manu, ka ko e kakato ia ʻo e kiʻi kalasi ko eni. Mālō. For my brothers and sisters, as we proceed with our groups today, we have four. We have four groups, and that is how we do our donations in Tonga. And we have this first group, and we have this special lady right here, Sister Lincoln Pickett, as a chair, as the chairperson for the event of today. And also, this is the people on this group. As I go through, I'm gonna try to do my best to explain it to you as we go through with our donations. But this time is get changed, then the next one, the next one as well. Thank you. Ko e atu ki he kau fefine pea mo e kalasi ko eni ʻa Hepisipa. Poi Lutui mo Sinisia Lutui, mālō. Kole atu muʻa ki he ivi, ke toe ʻai mai ʻetau fifasi, mālō. The piano, grab it from the piano, under the chair. Mālō, mālō ki he kau ivi, ʻe pukepuke mai heʻetau fatongia ʻo e efiafi ni. Ka tau hoko atu muʻa ki he kalasi ko eni ʻa Siapoki. Ko e kalasi ʻa Siapoki, ʻoku ou kole ke mou lava mai ki muʻa kalasi Siapoki. Kalasi ko ia ʻoku taki ai ʻa e faifekau mālōlō, ko Hataʻu Samaʻu, pea mo hono hoa ko Kalatoe Samaʻu. Pea ko e kalasi ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Talita ʻAhosivi, pea kau mai ki ai mo Vika Masuno, pea kau mai ki ai mo Sosifa ʻIsamaʻu, pea kau ki ai pea mo Sēmisi Taufoʻou. Ko ia pea kau ki ai mo Faleʻaka ʻi he kalasi ko eni ʻa Siapoki. Mālō. Ko e kau ivi ke mou tauhi mai ʻetau fatongia, kae kei fai fakamāʻopoʻopo ko eni kalasi ʻa Sipa, mālō. ʻOku ou fakafetaʻi ʻa e kiʻi kalasi Siapoki ʻemau aʻusia e kātoanga ʻoku moʻui ʻo e 2013. Fononga ia mai ʻa ʻemau moʻui ka mei he kātoanga ʻo e taʻu kuo maliu atu, pea mau kau he ʻaho ni ʻi he fakafetaʻi lahi homau laumālie. Pea neongo pe ko e hā ha meʻa ʻoku mau foaki he ʻaho ni, ʻoku mau foaki atu homau loto kotoa. Pea mau lea fakataha pea mo e tangata mo e punake, meʻa taʻetaau pē moʻoni, hono uke pē sia ʻa ʻoua ʻEiki ke momoi, he ko siʻomau ngataʻanga. Mālō, kimuʻa pea tau hoko atu, ʻoku ou fie fakahoko atu ʻa e kalasi ʻa e ʻAisea, ko e kalasi ʻoku taki ai ʻa Peni Tonga, ko Katu Kekala Tonga, ko hona ʻofefine eni ko Matelina Tonga, ko ia ko e sea ia ʻo e kātoanga ko e tuʻu moʻui ʻo e taʻu ko eni. Pea ko e peleti ʻAisea naʻe feʻunga mo e tola ʻe 11,100. Pea naʻe fāmili ko eni ʻo Kalani mo Hokoi pea pehē kia Senisia ʻUlutui, ko ʻenau tuʻu moʻui ʻo e taʻu ko eni, naʻe feʻunga mo e 1,140. Pea ko e tuʻu moʻui ʻa ʻOnika Fusimālohi, pea mo Vā, ʻoku feʻunga ʻena tuʻu moʻui mo e paʻanga ʻe 1,135. Pea ko e tuʻu moʻui ʻa e fineʻeiki faifekau, naʻe feʻunga ia mo e 1,317. Pea ka fakakātoa mo hoʻomou ʻofa ʻi he efiafi ko eni ki he kalasi ʻa Hepisipa, ko e kalasi ʻAisea, naʻe feʻunga ia mo e tola ʻe 15,130. As you see, our record, our donation for this first group, the people in this group, they put in $15,130. For the donation process. Now we actually have four. We finish with two, and there's two more to go. Then we all head to the beer party room and enjoy the food. Okay, ko e atu ke tau hoko atu muʻa, ko e atu ki he kau ʻefiki, ʻa Maha Fuifasi, ʻai ke fai fakamāpopo kalasi ko ena Sinakoki, ko e atu ki he kalasi ko ena Filitafia. Kalasi ʻa Filitafia, ke mou teuteu mai, ko homou taimi eni, mālō. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Tau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Kiʻi kalasi eni ʻa Filatelefia. Ka ko e taki kalasi ia, ka ko e tokoni ko Tofika, ka mo e fāmili. Pea pehē kia Falemei, ka mo Nohoa, ka mo e fāmili. Ka mo e tangataʻeiki ʻo e siasi ko eni, ko Siaosi Fusimālohi. Pea lava mai e ʻaho ni. ʻOtua. Ka ko e mau kalasi, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kātoa, mālō hoʻomou lava mai ke tau kātoa ka ko ē. Mālō. Mālō. Mālō, kole atu ki he ʻefiki ʻa Takimuʻa ke kole atu fasi, kole mo foʻi ʻo fā pē mo e kalasi. Ko ia ko e lava pē ʻa e kalasi ko eni ʻa Fiutafia, kalasi ʻa e tokoni setuata, pea tau hoko leva ki he kalasi ko eni ʻa e Taulanga Lelei, ko e kalasi ʻa e tuku mai ka ulu. Mālō. Mālō, ko e tui ko e lava ia ʻa e Fiutafia. Mālō, fakahoko atu ʻa e kalasi ko eni ʻa e Siapuki, kalasi hono fika ua ʻo e efiafi ko eni, kalasi ʻoku taki ai ʻa e kaukau mālōlō ʻa Tausimaʻu, pea pehē ki he ʻAtoe Simaʻu, ʻa Sēmisi Kaufopou, ʻoku ʻi ai ʻa Faleʻaki Sina, ʻoku ʻi ai mo Vika Masuno, mo Taia ʻAusini. Ko ia ko e tuʻu moʻui ʻa e kalasi ko eni, naʻe feʻunga e tuʻu moʻui ʻa e ʻAtoe ʻa Tausimaʻu, ko e fāmili ko ia mo e paʻanga ʻe 1600. Mālō. Ko e fāmili ʻo Taia ʻAusini, naʻe feʻunga ʻenau tuʻu moʻui mo e paʻanga ʻe 1000, mālō e tuʻu moʻui, mālō e ʻofa. Ko Vika Masuno, naʻe mo e tuʻu moʻui, ko e paʻanga ʻe 1000, ki he kalasi ko eni. Mālō, pea Kavelo Fakaʻatu mo Kalaka Molemole, pea mo Faleʻaka ki Sina, ʻoku kau mo Faleʻaka ki he tuʻu moʻui ʻa e kalasi ko eni, ko e paʻanga ʻe 800. Pea ko hono fakakātoa hoʻomou ʻofa mo e tuʻu moʻui ʻa e kalasi ko eni, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 4863. Mālō. Sai, te tau hoko atu muʻa ki he kalasi ko eni ʻa e youth, ko e kalasi ʻa e Taulanga Lelei, ko e Pungai Talavou. Ko e kalasi ko eni ʻoku taki ʻa Vaiongo, pea pehē kia ʻAsuka Makasini. Tokoni ki ai ʻa ʻElisapeta Lukaki, pea ʻoku pōpoaki ki ai ʻa e motuʻa ko ē mei Faʻahoaʻetu, pea kau ki ai mo Faʻusipa, pea mo Sione Taufa, mo homau fānau. Ko ia, ʻi he taimi ni, taimi ni ʻe lava mai ai ko e ngaahi talavou, kae kei fai ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻa e tauʻaʻanga ʻo e sekelitali. Ko ia, ko ʻeku Tēvita, kātaki muʻa pē ko e ʻaho pē ʻoku fai. Ko e kalasi eni ʻa e Potungāue Talavou, kimuʻa pea toki fai ha kiʻi fakamālō ʻa e Potungāue Talavou, ʻoku ou fie loto pē ke fakahoko atu ʻa e mau kiʻi fānau ko eni ʻoku ʻi he Potungāue Talavou. Ko e kalasi ko eni ko e taki ko Vaiomo Makasini, pea tokoni ki ai ʻa ʻElisapesi ʻAlipate, pea pōpoaki ki ai ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻa e tangataʻeiki setuata, pea pehē kia Faʻusipa Taufa, ki he kalasi ko eni pea kau pē mau fānau kātoa. Ko e mau fānau ʻoku ʻi ai ʻa Kalolaina Makasini, mo Meleane Makasini, mo Michael Makasini, ʻo kau ki ai ʻa Tēvita Solomone ʻAlipate, Sālote Kuisitapela ʻAlipate, mo ʻElisapesi ʻAlipate, pea mo Fonua Mākoni, Maia Mākoni, Sālote Siʻi Mākoni, pea ʻo kau ki ai ʻa Mele Vaivai Vāniu, mo Fatafehi Vāniu, ʻo kau ki ai ʻa Fāʻulelua Tupou, Sofia Tupou, S.A. Junior, Lucia Tupou, Charlotte mo Stephania Tuʻimakamai, kau ki ai mo Pita Tonga, ʻAlisi Piuela Tonga, Katalina Tonga, kau ki ai Kevin Tonga, Katokakala Tonga Siʻi, pea Sokopeti Tonga, kau ki he kalasi ko eni ʻa ʻElaisa Ane Vao Tuputupu Fusimālohi, pea ʻo kau ki ai mo Paula Liuʻanga Helotu Fusimālohi. Ko ia ko e ʻo kau ki ai mo e, pea naʻe mo e ʻofa mai mei he fanga kiʻi toʻutupu pē mei he Metotisi, ko Paula Moa, pea naʻe kau ki ai mo Tupou Halapiʻapi. Ko ia ko e tui ko e kakato ia ko e fānau ʻo e Potungāue Talavou. Kae tuku atu ki heʻenau taki, ke fakahoko ʻenau fatongia mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālie. Kau e fānau. Ngaahi siasi. Motu e ʻaho ni, kae fonua kotoa. ʻI ai fakamālō lahi. Ngaahi mātuʻa tokoni. Poupou ki he fānau. Hono pango mai motuʻa ko eni ke taki, taki e ʻEiki. Ka mau fakafetaʻi pē, ka mau ngāue mau lava, ko e fai pē, fakalāngilangi e huafa ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻI he fakamāʻopoʻopo e kalasi ko eni naʻe ʻi, ko u nau toe fie hiva pē. Moa. Mālō. Mālō, mālō. Naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 4,141. Pea ko e tuʻu moʻui ʻa Kelenitā Tonga, pea pehē kia Tominika mo e fāmili, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,084. Pea ko e tuʻu moʻui naʻe fai ʻi Fale Mei, pea pehē kia ʻEtuini, mo Sione Fusimālohi, ko Sione Lahi, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1,565. Ko ia ko e ʻofa, hoʻomou ʻofa ʻi he efiafi ni ki he kalasi ko ē naʻe fuʻu tāfia, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 8,049. As Reverend, yes, our third group, our second group of their donation for this year was 4,863, and also the last group, the donation was $8,049, $8,049. Thank you. Then now we're just waiting for the secretary, the treasury, to count all the money for the youth. Then we proceed on to the next one. Thank you. Ko ia ko ia ki he ifi, ka ke fai ʻa e fakamāʻopoʻopo ko eni, ʻoku ʻi ai e kole ko e tau peleti ki muli. Kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi sēniti ʻoku toe homou kato, pea kole atu, ke tau ʻi heni ʻetau peleti ki muli, pea fakakakato ko ia, kae kei fai e fakamāʻopoʻopo, ʻa e fakakātoa ʻo e tuʻu moʻui ʻo e taʻu ko eni. Mālō. Mālō, ko e ke fakaʻofa atu ʻa e ngaahi ʻofa ko eni mei he ʻū potu siasi, naʻe maʻu mai ʻa e ʻofa mei Pēteli, ko e paʻanga ʻe 300, mālō, fakaʻofa ki he Setuata, lava mai mei Monterey, ʻa e Setuata Monterey, mo e paʻanga ʻe 500, pea fakamālō, Papa Nikale, mo e paʻanga ʻe 500, fakamālō ki he tolu, ʻe Falata, mo e paʻanga ʻe 300, pea pehē ki Penieli, mo e paʻanga ʻe 400. Ko ia, ʻoatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou ʻofa mai ʻi he efiafi ko eni. Ka tau mo e fakalōloa pē, ka ko e fakaʻamu pē ke fakahoko atu e tuʻu moʻui ʻemau fānau ki he efiafi ko eni, kae taimi tatau pē ke fai fakamāʻopoʻopo ʻa e sekelitali. Ko e tuʻu moʻui ʻa e Potungāue Talavou, ko e tuʻu moʻui ʻa Vā, pea mo Paula Fusimālohi, naʻe feʻunga ʻene tuʻu moʻui mo e paʻanga ʻe 300. Ko e tuʻu moʻui ʻa Mele Fatafehi Lakaʻaniu, ʻa Mele mo Fatafehi, naʻe paʻanga ʻe 340. Pea ko e tuʻu moʻui ʻa Kato Junior mo Kevin, Matelina Tonga, ʻoku naʻe feʻunga ia mo Kato Siʻi Tonga. ʻOku feʻunga mo e paʻanga ʻe 3600. Pea ko e tuʻu moʻui ʻa Alisi, pea pehē kia Pita mo Kevin Tonga, naʻe paʻanga ia ʻe 546. Ko Seini ʻAhasivi, naʻe paʻanga ʻe 88, mālō e ʻofa. Tuʻu moʻui ʻa Tupou. Ka tau fakamolemole ko e kiʻi Tupou hala ʻapiʻapi ko eni naʻe ngalo, naʻe tokotaha naʻe ngalo, ko e tui mātuʻa naʻe kafuluʻi ia ko Tēvita Palu Junior, ʻoku kau pē mo ia ʻi he Potungāue Talavou, ka naʻe ngalo ke fakahoko atu ʻene hingoa. Ko e tuʻu moʻui ʻa Tupou, pea ko e fakaʻamu pē ke tau hoko atu, pea kimuʻa pea toki fakakakato e fatongia, ʻoku ou fiefia ʻaupito ke fakahoko atu ʻa e peleti ko eni ki Tonga, naʻe homo ʻofa naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 559. Ko ia ko e peleti ia ke tau ʻofa ki Tonga, kae fakahoko ʻa e fatongia ko eni ki he faifekau mo e sea ʻo e Mālō. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, kotoa pē, ʻoku tau fuataha ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he meʻaʻofa kuo mou foaki ke fakaʻaongaʻi ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻo fakafofonga e Siasi Haumalu ʻo Langi. Ko e kātoa hoʻomou ʻofa, ʻoku totolo ia ʻe 51,431. ʻIo, mālō. Naʻa tali mai muʻa e kau faifekau ʻi heni ʻo meʻa mai ko e fefine ko eni ʻoku fakafofonga e sea ko hono taʻu 11 ʻi he uike. Tau lotu pē, ka tau ua, ka tau ake. Kātaki mai. Kau faifekau. ʻOku mau hapai atu e tangata ko eni. ʻIo. Kakato e taʻu 11. Fakafetaʻi. Ngāue kuo fai ʻe Sae ka. ʻAho maʻu. ʻIo. Mau meʻa mo tau fai kau ko eni, mau tonu mo ia. Sea tāpuaki. Pea ko e tuʻu moʻui, ko e tuʻu maʻu. Hapai atu. Tau ʻalu atu ki he hoko kaunanga, ko e nima ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Ka hoko ai ko e finangalo. ʻIo. Pea langa hake ai hoʻo tāpuaki mo e ʻofa. ʻE pukepuke. ʻOfa ʻe kakai masiva. ʻE langa hake ai hoʻo siasi masiva. Ka ko ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona. Tāpuaki fakataha kimautolu. Pea mo e ʻofa ʻo e ʻaho ni. Pea mau momoi fakataha ʻAfio mo e kaunanga ki ho ʻao. Malu, ʻe fakatauʻatāina ke hoko atu e fononga. ʻI he vaʻa hala ʻo 2022. Malu kimautolu fakataha mo e ʻofa. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tatau hai ke pela i tuku ʻo lava mai. Ko e folofola himi te tau fakatupu ai, ko hono 565. Sīsū, ʻe ke maʻu maʻau ʻi he ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale, mo e koloa. Mālō. Meʻa taʻetaau pe moʻoni, hono ʻuke pe sia. ʻOua, ʻEiki, ʻe momoi, ʻe kuo siʻoku ʻatanga. Fononga ʻOtua ʻoku mamaha tatau ʻa e ʻatamai kotoa pē. Tauange ke ne maluʻi hotau loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko mai ai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, pea mo e feohi ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni, toka maʻu ho ʻaloʻofa, ho kakai, mo ho siasi he houa ni pea ʻo ʻanahili, kae fai ki he taʻengata. ʻĒmeni.